Tangte puthot neli channel kelangver arat do-an aphan sitame neli Amir Bey Tech channel ahin pen ning kangsam akardom chipi aphranglo. Kardom. To, tangte pini aphrangsi neli choro dam kingtung, neli channel kaike sitame kelangver lapen kaike ta nangkanghondunver arat atum aphan neli ning sampik. So angbong pen neli channel kaike ta nangke-share piver, nangpachethang piver abangphu lake anut kaprek ta kali, bong Andrew Terang. Alangliphan choropik, alangli neli channel along kaike ta nangkerapdunver, nangke-share piver apot neli ning aklong pen alangphan akero pilo, alangliphan. Lapen ason athak si dolang, inut dolang, lata bonglo, Ramson Terang, alangli sitame neli channel along, channel mate labangso a-link kaita nang-share pi WhatsApp group lapuson do alang sitame. Si alangliphan sitame chorolo, si alangtum banghini aphan neli ning aklong pen choropiklo. Lasonsi kevangji arni tame alangtum nangrapdunbompo pusi neli ning kethe pen dolo. To tangte pini nanglitum pen kachethan damji alam abang lalo. Kosonsi 100K views, mane viewers kelongji, dei. Laso alamsi nangtum pen chethanji aphan neli nangno, nangtum pen puthot pini vangthu-iklo. Lasi non chethan dam lonang, paderde pin pen. Lasi laso abang kosonsi 100K views mate viewers kepalongji ma pulo tangte kechengsi keklem nangke kopilo, nangli kaselam, nangli kabonda aputhak content abang mesen nangji. Mesen nangpo alam abangke content mesenlo pulo tangte kelang atum ta aning sampo. Lalo isi kachini dam nangji abangke nangli kaselam alam arjan abang mesen nangji. Hini. Hini abangke monit atum aphan aning kepadok hedi, halabangso alam arjan si nangli selam pithek nangji. Content ke ajat a-content ta chok sitame monit aphan aning kepadok meme alam, halabangso alamsi nangli selam pithek nangji. Lalo pulo tangte kelang atum aning hangpo. Lapen number kethom. Lapen number kethom alam abang lalo, nangli kaselam alam arjan abang rat aphan pachini dak thek nangji. Kecheng pen hak kejut anta kopi aphansi kethan dam ma, ma kopi aphansi kepeklang ma, halabangso alam abang kecheng pen kejut anta pacheton thek nangji. Lalo kethom abangke. Lapen phli abangke lalo. Phli abangke lalo je non kopi ahormu si non chethangbom ma, dei, non la, non chisi chethan tame, isi non Karbi Anglong along sitame, isi situation bat isi, non lom ke lasonsi kachethang le ko, non lom ke lapuson le jo, kedamtang hala Ruru Rara Entertainment do asonsi 18 plus, 16 plus jo. Mane kopi aphan 16 plus ke, bote jo lason che isi chethang-o do, lasi halaso kachethang ason alam arjan si ili bonda dun thek nangji, je paklang thek nangji. Lasi lason klemlo pulo tangte views ta ongvekpo. Lapen pho kejutsi abang lalo. Lapen pho abang lalo. Mo pen neli ningjelo, mane kaselam tin alam arjan tame choklim nangji pusi neli pudamlo, lasi ahok lake choklim nangpo. Lapen rat aphan paklardak pen than thek nangpo. Lalo. Lasi la kadokave ilitum klem damlo, mate klem pi pamelo pulo tangte rat ke aning nangdokvekpo nangliphan. Lapen 100K chot kali, 1M le rok tahai le jo lapuson. Lasi ilitum keklem kedam abang ington nangne, lapen ingtontede nangji, ilitum kaike ta klemver nangji. Lalo pulo tangte ilitum arat, ilitum a-channel kelangver arat atum tame aning dokpo, la-anso sisi nanglu pibompo lapen mo ke nanglangpi abang ongbompo. Lasi itum ning bi nangnelo. Nangli sitame jongsi isi channel dolo tangte nangli kaike kopisi kepaklang ma hala paklangvetnon, lapen a-content abang chepamesen nangpo, lapen kaselam abang choklim nangpo, lapen chethang. Lasonsi non kopisi chethangbom ma halaso alamsi than thek nangpo. Lalo te la-anso sisi arlo ponpo. To, pini nanglitum pen chethan dam alam ke lapu-an avelo. Voiphit sitame ladak kopine kechokche kelele do tangte nanglitum le ko pakengdun chonon lapen nanglitum le comment along pen neliphan nangthandunnon. Lason adim ke lapuson nanglang, ba lason nangji le pu, ba lason alam vanthutha nangli, paklangthutha itum aphan pusitame nangtum nangningjenon. Lasi ning thelo pen ning aronglo pini nangli pen kachethan alam abang ke lapu-ansi pini kachethan dam chotlo. Kardom.